Satu. Eh, Maesa, main enggak? Nak nguda né ngalih Ibu? Bu, dados napi ten tiang pindah ke kelas ané lainan, Bu? Nak tiang tusing nyaman di kelas ané jani, Bu. Loh, adi kéto? Tiang nak sai walék, Bu. Tiang patuh sayang panjak timpal-timpal ngaén tugas ia. Emangné nyén? Tekén I Juna ajak Radit, Bu. Juna ajak Radit? Ia kan asalné anak sané luih. Bercanda gén tusing. Tapi tiang nak sing nyaman, Bu. Ayo né, kan Maesa mara masuk SMA. Mungkin Maesa tondén ngidang beradaptasi. Iya, Bu. Yén kéto, tiang izin pamit nggih, Bu. Selalu. Eh, ada masuk. Mana? Eh, Maesa, uli dija gén ci? Engsap ci orahin cang ngaé tugas bahasa Indonesia cangé. Méh, Méh, né anak dua kana sing punya perbagian to né. Da ci sok nolak nah, ci to anak abis, né sing ngelah timpal nawang. Sekadar berandai menatapi diri ini, berpencar begitu mencari apa yang lama dicari. Pergi tanpa pamrih, pergi tanpa pamit akan ke sana kemari tanpa arah, serta ratusan makian. Kembali pulang tuk menenangi banyaknya luka yang berantakan. Peluk hangat sikap tuk sembuhkan. Kembali pulang bersama Tara, menghiasi diri, merayakan genggaman tangan yang masih ada. Om Swastiastu, Bu. Niki sareng Bu Vina, tiang ibunya Mahesa. Dépi, sekenang niki Dépi. Mih, suba makelo pesan iraga sing ketemu, nak. Main agak malu. Apa kabarné jani, Vina? Eh, tiang becik-becik gén. Ci engkén? Oh, jadi ci ibuné Mahesa? Nggih, tiang. Kénkén anak tiangé, Vin? Eh, tiang ingin matakon nika. Kenapa Mahesa sing masuk sekolah, nah? Ubah minggu, no? Ya gelem atau engkén to? Duh, anak to, tiang masih sing ngerti, no. Uli minggu lalu ya mulih sekolah, sing pesu-pesu uli kamarné. Sabilang semengan tiang bangunin, sing pesu-pesu masih. Ngorahang sih, sing enak badan. Oh, sebenarnya Mahesa sempat sih ia minggu lalu cerita jak tiang. Koné ia sing nyaman di kelas baruné. Adi kéto? Koné sih ia sering keganggu ajak timpal-timpalné. Orahina ngaénin tugas. Nah, tapi setahu tiang sih ya, panak-panak nika becik-becik sih, Bu. Ya sing dadi kéto dong, iraga tetep harus ngalih. Kenapa alasan Mahesa dadi ngomong kéto? Vin, sing inget kejadian pidan? Hah? Ané cén? Vina, pokoknya kamu santai aja nah. Anak-anak ini ramah kok. Sing kalah ramah ajak sekolahné pidan. Mimi, guru mau masuk, nungguin dulu tuh nah. Oke, anak-anak. Jadi kita kedatangan murid baru nah. Adané Vina Pratiwi. Ia uli Malang, tapi taén di Bali. Jadi kanggoin gén nah, amun ia sing bes ngidang nganggo basa Bali. Santai kan, Pak, bahasa sing aé raga susah komunikasi, aé sing, Vin. Nah, Vina, ané to adané Sekar. Vina jaga jak ia nah. Silakan. Ayo, Diki, tiga, tiga. Oke, anak-anak, silakan ngaturin pelajaran selanjutnya nah. Pak lakar ke kantor malu. Iya, Pak. Kata Pak Sumarga, orang yang kenal barusan. Ini ada Ci. Vina. Oh, uli dija? Uli Malang, tetapi pidan nengil di Bali. Oh, hai, Dayu. Waduh, enggak ada apa-apa, mau ngaé heboh gén murid baruné, Ci. Ci, sakit, nah, siapa kok ya? Oh. Kenalin, udah lama. Yang baik. Aduh, santai gén, pada ada sih galak kok. Ah, paling Sekar gén ada galak. Iya sih. Main, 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 ada di sini kok. Gas, gas, gas. Mai, Vin, dini negak. Oh, jadi Ci uli Malang? Iya. Baru pindah? Iya, yang seminggu yang lalu. Pantes, cara nak paling. Tahu, Ci, patut di kelas bengong gén ya kayaknya. Santai kan, nah, masih ya marah ke tinggi, ini tetap biasa ya. Kenapa nih? Ini, jepit, Bang. Oh, ini adané Suci. Dia emang agak pendiam gitu. Enak mulai gitu. Oh, mulai agak mengenak nih. Ya udah, dia masih kenal peduli kok. Yang penting sudah siap kan, Vin? Oh, langsung keadaan enak sombong. Enggak, aku cuma. Bé, santai kan ya. Ada sih nak mau lemah jemur ini loh. Mai balik nih, ke bos nggak ini? Mai. Mai, mai, mai. Ini proyek masih. Cek periksa ya, Guru. Boleh sini Vina tuh. Gangguin ya. Yuk. TNC, silakan terasi. Belum, Ci. Itu darah itu, betul tuh. Ih, aja, ada Vina itu. Aduh, ini anak baru di Malang tuh. Pantes tuh kaku jalannya. Baru pertama kali nginjak pas aspal ini kan. Marah, ibu sombong punya siapa senior. Nah, dia sih oleh orang tua di Malang. Kata maaf sih nggak wareg ya. Eh, Widi, ci to sing ada gaya lenan selain ngugul anak baru. Ci to lo kéto kan terus. To lo lapangan basket to linggah, ngudiang sih ci harus dini? Ci jak onyang to kumpul apa pengemis sih? Gaén ci adi ngidi perhatian terus. Lah, pesu kayang bodyguard ci. Engkén, nyah timpal baru ciné lécét. Wih, ci nawang sing ngudiang ci selalu butuh Putra jak abungan gon munggul nah. Bebani sih ya. Sok pahlawan ceritané. Cang sing sok pahlawan, cang cuma jujur kan. Andaian ci pergi sekalian muan ciné ngenah cara pecundang. Ah, bangun ya munyi. Cici, kan mau saja nak, cuma orang kéto kurang kasih sayang. Mantep saja, pasti tuh si Widi tuh ngenjek guling di pojokan. Kunci tuh lebih serem daripada hantuné Bayu doang. Kayak tadi aku beneran takut banget tau. Deh, ya, Fit. Yén ci diganggu ajak nak, berarti ya berurusan tokol iraga jak nak. Alvin, Alvin. Nah, ini baru bener. Jani, Vina, dadi bagian dari raga. Halo. Oke. Né rekaman anggo raga uli masa depan. Pesan untuk diri raga duang setiban buin. Mulai uli Devi. Ayo. Hai Devi uli masa depan, sekenang jadi bos nah apang ngelah bek karyawan. Hai Vina dari masa depan, jadi ci ba dadi guru nah atau dadi seniman. Pokokné semangat terus. Yén cang, cang cuma nagih, ci harus jadi anak ané terus bahagia, da jadi anak kantoran ané ngebosenin. Dadi duo ané paling bagus. Ya, lalu. Kami pulang kanan. Yuk. Hai Sekar, apa ja gaé ci buin mani tetep girang nah. Sing dadi engsap tekan hari jani. Semangat. Hai Suci uli masa depan. Cang harap ci sing nyeh tekén apapun lan bisa jadi dosén ané becik di masa depan. Oke, monto uli raga. Dadah. Dadah. Woi, pahlawan, nu ci ningehin munyi-munyi sampah ci to. Apa sih, Wit? Mau jadi ci? Ci wani aja nah, ngorang kéto di depan Yuna. Adén ci yén ci ngelah géng, ci merasa aman. Ci nu ngomong di ngahang. Né kan, ané ngaé ci merasa hebat. Apa né? Pesan di masa depan. Bang cang nawang nah. Pesan di masa depan ci to sing kal ada karena sekolah né kal jadi neraka buat ci. Balikin, Wit, privasi cang to. Né, pecah no. Cara mimpi-mimpi ci nawang. Wit, berhenti. Mamunyi ci konyang no. Inget nah Suci. Ci bi ba ngaé cang lek. Nyén ané wani lawan cang, berurusan jak cang. Cang kaganggu, nyén ané ngebela ci nawang. Cang kelih cang, cemekel apa timpal-timpal ci to kal nyelamatin ci. Ci ba terancam, kal nyelamatin nak, Win. Sekedar berandai menetapi diri. Berpencar begitu. Ngepukin aja nggak ini, no. Wah, bang ya kena bang. Iya. Gede sih. Anak-anak, ini lé? Eh, sing, Pak. Putra jak Dayu, yang Suci, ada info, Pak? Oh, Pak. Oh, nah. Anak-anak, ingat Bapak mulai lah. Jadi Bapak lagi kota. Uli jani, Suci suba resmi, mundurang diri uli sekolah, tur pindah sekolah di jani. Sing ada surat perpisahan ia, karena ento mula kenehnya ia pendidik. Oke, anak-anak, buka bukunya jadi, Nak. Vin, tulungin banget nah, selesaiin masalahné. Jangan sampai panak yang kena si Suci ja. Nah, cang bakal berusaha nah. Sekarang ci balik kan, apang cang nih ngurus mani. Ah, kéto, mana? Nggih. Juna, ibu sing butuh alasan kenapa kamu bisa gangguin Maisa. Yang jelas, kamu udah ngaé masalah tiga kali selama di sekolah. Kamu tahu kan aturan sekolah? Bin sik patuh, kamu keluar. Nah, Bu, pesuangin ya, Bu, ribut saja. Karena Juna yang suba pusing ini masalahnya pragat. Juna nyak nih kalian main-main Juna nih. Kalian gue ini kepala sekolah. Siap, Bu. Bakal minta tulung, bakal jelasin keluar. Aneh. Nguda tiap kali kepanggil méméné Juna selalu mengelit. Acara keluarga lah, arisan lah. Padahal akan ngomongin panakné lo. Adi cang penasaran gati jak ya. Cara ada ané ganjing. Suci? Berarti Juna panakné Suci. Eh, Suci, Ci, nanti yang malu. Lakar ngudiang buin Vin, masalah Juna. Kan tiang sedang aja. Wali kelas. Tiang pamit malu. Sing soal Juna, Ci. Ini soal iraga. Yang perlu waktu aku berbicara aja, Ci. Jani gén. Yang sing bisa tenang no. Sebelum iraga beresin apa yang terjadi pidan. Sing ada ané perlu diberesin, yang sudah lewat dong tiban. Yang singnya ketemu ajak nyén dogén di masa lalu, termasuk Ci. Nawang yang pelih pidan. Tapi tulung, bang yang kesempatan antar kumpulan ané lénan, raga selesai bareng-bareng, Ci. Jani dogén, Vin, denger pang cang apan teka, biin sesubané. Suksma, Ci. Sebenarnya ada apa sih? Kok Ci tumben nelpon cang, padahal iraga be makeluh sing taén teleponan. Halo, Vin, cang kanti batalin janji nu lénan. Pesan Ci secara serius saja. Oh, jadi ini alasan Ci ngorang ada masalah darurat, Vin. Apang cang nyak ketemu aja ia makejang. Ampura nah, cang harus nolak-nolak Ci. Tapi yén cang sing ngorang kéto, iraga ajak makejang pasti sing nyak negak dini bareng-bareng. Cang cuma nagih apang iraga sing buin saling menghindar. Masalah anak-anak iraga ento, asukané cuma cermin uli masalah iragané ané kondén tabrak. Ci, cang nunas ampura nah, pas cang nawang Juna to panak Ci, cang ngerasa ditampar sajan. Cang sadar, pidan to cang pengecut ngebiarin Ci pedidi ngebelain Vina. Cang nunas ampura nah, Ci. Cang masih, Ci, pidan cang cuma mikirin diri sendiri, apang cang sing kena masalah. Tapi cang to ngensap yén iraga to bersahabat. Ampura nah, cang ané sombong sajan pidan. Cang masih nah, Suci. Meskipun cang nak muani, pidan cang diem gén nepukin Ci jahatiné. Cang seken nyesel dadi anak sing bani munyi. Ci, ampura nah kejang-kejang, Ci. Raga nak suba mat sajan nyimpen rasa sing enak nih, Ci. Raga nak dot pang jani né bepragat urusanné, Ci. Pang sing raga ngaba jelek ati mulih, Ci. Setiap ninggal adan, Ci. Titiang masih nunas ampura nah, cang nyesel sajan pidan milih siep. Ampura cang nah, Ci. Sujatiné perlu waktu makelo apang cang nyak kéné. Tapi nepukin ci ajak kejang jujur mai, rasané baatné suba dadi ringan. Cang sing nagih ngaba dendam jani. Biarin dah suba pragat dadi besik. Cang suba maafin. Nah, suba, cang mulih malu. Dina suba ngantosin. Matur suksma nah. Rayakan hari ini, besok sisa sengsara. Belum pulang kau pun di sini, temani diriku. Kita bersandiwara, bicara tak semestinya, walau kita tahu nyatanya semua tak baik saja. Ada masanya kita mencuri ruang dan waktu, walau pasti berlalu. Biarkan saja kita ke sana, selagi masih bisa bersama. Hey, Magiku Ibini. Magiku Ibini. Magiku. Engsap, Ci. Da ci sok. Eh, nih, suba. Masuk. Mi, Mi. Guru mau masuk, nu kan ribut ini nah. Jalan, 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 jalan. Oke, gini. Eh, santai kan ya. Ada sih nak mau lemah jemur ini, oh. Kan juga dia maju ya. Ada boleh tuh kayak gini, Kak. Gini aja, Kak. Ya udah. Eh, Widi. Antos, Cik. Tiga. Wait, ci nawang sing. Sabar. Eh, bebani jadi. Ya, cicik. Dua, tiga. Halo, ngomong nih.